Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Vocal Coach Reaction. Ja nazywam się Diana i jestem trenerem głosu w studio śpiewu Flow. Dziś przed nami reakcja na utwór, na który bardzo długo czekałam. Love is like a Dream w wykonaniu wspaniałego wokalisty Dimash. Jeśli jesteś zainteresowany tym utworem, a także moją reakcją i krótką analizą właśnie tego utworu w wykonaniu Dimasha, zostań koniecznie ze mną do dalszej części tego nagrania. Zaczynamy! Okej, kochani, przed nami utwór Love is like a Dream. Dużo osób właśnie o ten utwór prosiło, polecało. Jestem bardzo ciekawa, co tutaj usłyszymy. Zaczynamy. Димаш Кудайберген. Igor Krutoy rozpoczyna całość występu. Я в глаза твои, как в зеркало смотрюсь. Отражение потерять свое Piękny боюсь. utwór. Не хочу, чтоб я лишь гостем был в сумраке ночей и в судьбе твоей. Я люблю тебя, как любят в жизни раз. Словно солнце в мире не было дана. Nut typowo bartonowe, typowo От basowe. забот и мелких ссор я тебя увел, и ключи от счастья для тебя нашел, для тебя нашел. Skienuty? Любовь, похожая на сон, сердец хрустальных перезвон. Твое волшебное люблю я тихим эхом повторю. Любовь, похожая на сон, счастливым сделала мой дом. Но вопреки законам сна, пускай не кончится она. Kochani, to jest początek całego utworu i tutaj pozwolę sobie na krótką analizę, bardzo króciutką. Dużo słów mówionych, dużo partii dotykających dźwięków niskich, dużo partii właśnie oddzielanych. Любовь, похожая на сон. W ogóle swoją drogą ten utwór brzmi rewelacyjnie w wykonaniu Lary Fabian i ten utwór jest mi znany. Nie słyszałam natomiast wykonania Dimasha i jestem już teraz zafascynowana. Szczególnie, że ten utwór niesie wspaniałą historię za sobą. Dimash tutaj bardzo często użytkuje niepełne zwarcie strun głosowych, czyli ja lubię Ciebie, jak lubię w życiu raz. Mam nadzieję, że dobrze to powiedziałam. On często bardzo dużo mówi tutaj, nie używając właśnie tego pola, gdzie już może pokazać się vibrato, nie użytkując tego zwarcia strun, które daje już pełną pracę na określonej częstotliwości strun głosowych. Bardzo dużo przydechów, bardzo dużo dźwięku, który kończy się lubow. Nie ma pełnego zwarcia. Lubow, tylko lubow, co daje wrażenie bardzo dużej uczuciowości.
też wspomnień związanych właśnie powiedzmy z tą miłością. I tak naprawdę tutaj no, już tym początkiem Dimash pozamiatał wszystko. Ja myślę, że połowa kobiecych serc już tutaj po prostu dostaje palpitacji. Rewelacja. Właśnie te małe dźwięki, te małe, natomiast bardzo niskie pod względem rejestru, bardzo niskie pod względem umiejscowienia dźwięki, typowe dla basu czy barytonu, dają wrażenie niesamowitego ciepła i wrażenie też takiego spokoju. Dobry wokalista nie musi od razu pokazać wszystko, co ma w palecie barw. Może zacząć w sposób bardzo stonowany, delikatny, gdzie te niskie dźwięki nieraz są wspanialsze i lepiej brzmiące niż te wysokie, jeśli są umiejętnie użyte, co tutaj Dimash pokazuje bardzo dobrze, zaczynając wszystko od właśnie słowa mówionego. Też ma nie za wiele otwartą, po prostu tutaj usta są bardzo mało otwarte, co sprawia, że jest bliska pozycja dźwięku i bardzo dużo pracy właśnie na pełnym zwarciu, które ma możliwość właśnie produkcji mowy. Ok, zaczynamy iść sobie dalej. Taka krótka analiza. I on jest cały czas w swojej roli. Я прощаю одиночество и грусть. Ты сказала в них, я больше не вернусь. Так бывает только в сладком сне, но любовь у нас наяву сейчас. Мне в глазах твоих себя не потерять. Piękne malowanie dynamiką, bardziej otwarte żuchwa. Не разменять. И немыслимой ценой. Wow! И своей мечтой заслужил я это счастье быть с тобой. Beat, Быть bliska всегда pozycja с dźwięku тобой. i już vibrato. Любовь, похожая на сон. Przejście na klasykę, bardzo widoczne vibrato, praca fałdek głosowych. I już rozrywka, przytrzymany dźwięk. Твое волшебное люблю. Я тихим эхом повторю. Любовь, похожая на сон. Счастливым сделала мой дом. Но вопреки законам сна, пускай не кончится. Wow, jaka piękna wokaliza. A zwróćcie, kochani, uwagę na to, że tutaj Dimash bardzo umiejętnie maluje dynamiką. Ta dynamika, czyli jakby podaż dźwięków cicho, głośno, wcale nie jest tutaj wielką dynamiką. On tutaj użytkuje być może 60-70% tego, co tak naprawdę jest w stanie dać, jeśli chodzi o poziom wysokości i głośności dźwięku. I tak naprawdę to wystarczy, żeby wprawić fałdki głosowe w taką pracę, która będzie stabilnie przechodzić z klasyki na technikę rozrywkową. W tym wykonaniu zdecydowanie więcej słyszę właśnie techniki rozrywkowej niż klasyki. I klasykę możemy poznać po tym, że bardzo często od razu po rozpoczęciu dźwięku pojawia się wyraźnie zarysowane vibrato, natomiast w wielu partiach Dimash umiejętnie
poprzez zamknięcie, troszkę zmniejszenie otwarcia właśnie żuchwy i tutaj całego poziomu aparatu, bardzo swobodnie i bardzo umiejętnie reguluje przepływ właśnie pracy krtani poprzez przetrzymanie dźwięku, gdzie dopiero vibrato pojawia się tam, gdzie on chce, aby pojawiło się, a nie tam, gdzie pojawi się samoistnie, gdzie zazwyczaj właśnie wygląda to tak w muzyce klasycznej, że vibrato pojawia się od razu. Piękna wokaliza, bardzo luźno otworzona żuchwa, luźno pracujące mięśnie, luźno położony język. I uzyskuje te dźwięki w pełnym przebiegu raz otwartą samogłoską. Uff, cudownie. Okej. Lecimy dalej. I co na to wszystkie soprany? Любовь, похожая на счастливом сделала война. Но вопреки законам сна, пускай не кончится она. Браво! Потрясающий тандем. Невероятная песня. Спасибо! Widzieliście to? Nagle piękne zakończenie. Już mamy wrażenie, że jest koniec utworu, a już wszyscy biją brawo i nagle następuje zmiana z charakteru twarzy na... To jest po prostu... Dimash robi z publiką co chce. Doskonale wie, czego oczekuje publiczność, bo publiczność przechodząc na występ też potrzebuje dużych emocji, konkretnych dźwięków i Dimash tym razem nie zawiódł, pokazał coś wspaniałego. Słowo a, na rozpoczął techniką klasyczną i aby ten dźwięk mógł być dobry i bez vibrato, przeskoczył z klasyki, gdzie fałdy głosowe pracują bardzo szybciutko, na rozrywkę, która daje więcej możliwości, jeśli chodzi o przytrzymanie dźwięku. I ta fraza była bardzo długa. I na końcu pojawiło się fajne, kontrolowane vibrato. I też ten dźwięk rozrywkowy jest bardziej ostry, jest mocniejszy. Jeśli chodzi o przejścia w ogóle glissandowe, przejścia, gdzie mamy duże podjazdy dźwiękowe, bardzo widoczne. Bardzo widoczne przejścia ustawione jednej samogłoski. Jeśli wokalista ustawi to raz, i nie będzie zmieniał nic w ustawieniu poniżej otwarcia, czy szukania, czy wychylania twarzy, szyi itd., jest w stanie dobrze dopilnować dźwięku. Rewelacyjna praca, jeśli chodzi o dyspozycję powietrzem. I tych dźwięków super mocnych, wielkich, nie było ich tak dużo, a i tak Dimash doprowadził mnie do łez. I po prostu to, co pokazał nam Dimash, to są 3 kolejne fazy danej opowieści, czyli wstęp, rozwinięcie i zakończenie tutaj z wielką pompą.
z wielkim wow na samym końcu. I to, co widzieliśmy teraz, to jest prawdziwy popis umiejętności technicznych, jeśli chodzi o Dimasza. I to, co Dimash pokazuje, to to, że naprawdę niewiele potrzeba, aby przejść z jednego na inny tryb pracy, z trybu pracy klasyki na tryb pracy rozrywkowej. Więc w sytuacji, kiedy ktoś mówi, że śpiewasz klasyką, to na pewno nie będziesz umiał śpiewać rozrywką. Wykonać Dimasha wygląda jak po prostu śmieszny żart, ponieważ on łączy wspaniale klasykę i rozrywkę na każdym etapie dynamiki, na każdym etapie wysokości dźwięku. Więc to, co tutaj jest, to kolejna propozycja, na której się nie zawiodłam i byłam po prostu zszokowana tym, jak wspaniale prowadzona jest dynamika i historia. Dzięki jeszcze raz. To była czysta, wspaniała przyjemność móc recenzować i opisywać ten utwór. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jeśli jesteś zainteresowany kolejnymi reakcjami z tego cyklu, koniecznie subskrybuj mój kanał i przyciśnij przycisk poniżej tego nagrania, aby być na bieżąco z filmami. I koniecznie zaznacz złoty czy żółty dzwoneczek, aby właśnie te filmy Cię nie omijały. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!